Hala, naunsa ka ni Pastor, oh? Galuhod-luhod man diya, oh. Sala siguro ni ba? Grabe mang panghinulsol, oh. Luya, Pastor, ay. Sakay sala ni Pastor, no? Nga ugon, be? Pastor! Gahinulsol na lagi ka niya, Pastor! Uya, pad ni mo, oy! Grabe yung panginulsol ni mo, Pastor, na! Ang hinulsol sa imong nao nga. Kay balo kag nahutan tag gasol. Sabaw gawin dito. Hutan dahil tag gasol. Pi manako gahinulsol ka kag luhod man ka diha god. Sorry, Pistira. Sabaw gawin dito. Kuha ko kay Pistira na. Ani nga. Asya gay itong kahoy, Pastor. Dito sa pharmacy pangahoy. Hutan, day kasol. Ito.